Yawng ngwipyaw shani rai ga ngu nna, shawng nnan shakap dat lu nngai, Karai Kasang a chyeju hte hpring ai shani rai u ga. Ya, wa jau hku nna, ndai hkrang mu san na hku nna, yawng hpe ndau shana mayu lam nga ai re. Dai ni 2025 ning gaw, Wa Sara Byin Francis ka da ai, Laudato Si ngu ai laika buk, 10 ning hpring ai masat shaning mung rai nga ai. Wa Sara Byin hku na, anhte kashu kasha ni hpe e, Karai Kasang hpan da ai shingra tara, anhte ni a Karai Kasang tawn da ai ta maga hpe e, tsawra let, pawn ba let, makawp maga na matu, anhte hpe n-gun jaw ai, anhte hpe tsun ai hte maren, dai ni, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni mung, Karai Kasang hpan da ai shingra tara hpe e, tsawra na matu rit nga ga ai. Anhte yawng gaw, hpan da hkrum ai hpun kawa dusat yam nga yawng hte gaw, nta langai hta e gaw matut mahkai nga ai ngu hpe e gaw, shadum ya mung rai nga ai. Grau nna, ndai lam ni hpe e, anhte ni dum chye na hku nna, anhte shingra tara hpe e, tsawra manu shadan chye na hku nna, dai ni, Machina Sasana, Sara Ginwang, Rinjaw Ramma Uhpung hte hpawn rai nna, Columban wa jau ni, JPC rung hte e, anhte ni pawng rai nna, ramma ni a matu, lamang lahkawng hpe e galaw maw ga ai re. Ndai lamang ni gaw, nambat langai, mahkawn ka shingjawng ai lamang rai nga ai. Ndai mahkawn ka shingjawng ai lamang hta gaw, ga baw gaw, hpan da hkrum ai shingra tara maga hte e simsa hkra nga ai, Peace with Creation nga ai ga baw hte rai nna, langai mi gaw hkrangpan ka ai shingjawng ai rai nga ai. Ndai hkrangpan baji soi ai hkrangpan a ga baw gaw, numsha hte shingra tara ngu ai ga baw hte rai nga ai. Tsawra ai ramma ni, asak 18 ning kaw na, asak 35 ning du ai ramma ni yawng hte gaw, ndai shingjawng ai lamang hta e yawng shang lawm mai re ai. Matut na mung, ndai shingjawng lamang hte seng nna, shana ra ai, sadi ra lam ni yawng hte hpe e, ndai caption ngu ai, video a ntsa kaw e yawng ka da hku re, ndai kaw e hti la rai nna, matut mahkai mai ai hkrindat mung ka da re, n chye na ai, n san lang ai nga yang mung, email hte mung mai shagun ai, hpung hte mung mai matut mahkai wa nna yawng hpe e ndau shana dat lu nngai law. Ndai shingjawng ai lamang, mahkawn ka shingjawng hte hkrangpan ka shingjawng hpe e, ya, wa jau ndai ndau shana ai nhtoi kaw na, Augusta 15 ya nhpang hkrat ai sha, alu sha sa du ap na matu mung, wa jau hku na ndau shana nngai re. Nang gaw, shingjawng ai mahkawn hte hkrangpan ni hpe September shata kaw e shana nna, dai kaw e anhte ni gaw kumhpa shagrau ai lamang hpe e galaw mat na re ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.